aku akan membuat squishy haul. Nah, ini tuh squishy haul pertama aku, jadi enjoy it, oke? Jadi pertama-tama jangan lupa klik tombol subscribe yang warna merah, dan kalau kalian udah subscribe, klik tombol bell dan klik like juga, dan juga komen, oke? So let's get started. Ini plastik bagnya, dan yang pertama aku akan menggunakan ini apa di Capybara Biscuit. Iya, aku betul, ini tuh Capybara Biscuit. Ini ada kayak bunganya gitu, lucu banget. Dan ini juga super slow rising. Maaf banget, ini aku nggak sakit out of packaging, packagingnya lucu banget. Nice. Sushi? Ya, balik. Ini tuh I Love Sushi by Sanki Elan. Ini dia squishy-nya. Akan squish dulu di packaging. Oh, ini tuh nggak terlalu slow, tapi ini soft. Ini tuh soft banget dan bener-bener soft. Iya, soft banget nih. Dan baunya kayak squishy biasa gitu. Ini squishy-nya. Ini belakangnya. Ini itu kayak nasi gitu. Nanti kan. Nanti bakal taruh ini di tempat pensil aku. So ya, yang terakhir aku nggak perlu lihat karena aku udah nyoba lemon. Ini itu adalah another Sanki Elan lagi. Aku sebenarnya ini beli 2 dan nanti aku comparison mana yang lebih slow. Nanti aku ini. Jadi ini itu French lemon dari fresh lemon dari Sanki Elan. Ini belakangnya, dan ini tuh ada 3 desain. Yang satu lime, yang satu orange, yang enggak tuh. Ini tuh yang satunya jeruk nipis dan satunya jeruk. Tapi aku lebih suka yang lemon. Squishy-nya. Oh, ini sama kayak gitu, sama gitu. Kok nggak buka? Aku belum ke yang itu tadi, yang sushi itu. Aku udah buka, tapi kalau yang ini aku belum. Jadi aku penasaran. Udah kayak gimana? Ini juga detail banget. Ini nggak? Bentar ya. Aku lupa sushinya without squishy-nya. Ini packagingnya kayak gini. Kesannya I Love Sushi. Nah, sekarang ini yang lain packagingnya kayak gini. Ini tuh baunya tuh kayak mentega. mentega gitu. Ya, mentega gitu. Jadi ini squishy-nya. Nih, ini tuh kayak ada air bubble ya. Let's squish this. Ini yang tadi aku bilang, dan ini dapat gantungan kuncinya, lucu banget. So guys, see you guys in my next video. Bye.